Okay. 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 How do I look? Do I look awful? Yes, I do. Excellent. Okay. Hello, I'm back with episode 11 of Love by Chance. I'm going into it. I have a problem. I have an addiction. Let's just roll with it. I should be editing like the first few episodes of this that I've watched, but nope. I'm just binging. Just binge watching the whole thing in one go, in one weekend. I like you a lot, sir. I like you very, very, very much too. I kind of like you. I don't know if I should, but I kind of do. I don't know. He's been growing on me, right? It's interesting that these two are the next pairing to be shown when they've had barely any screen time, but I guess they still have had... Have they had more screen time than Tom and Tar? I don't know. It's kind of tied right now, right? They're not really... Both of those pairings aren't really in it that much. I like you, Earth. I'm so glad your boyfriend is staying out of it. Because unless he turns up and he's mixed, I don't want to see him. The person I like, what is his name? Did I even pay attention to that? Let me look for that. Where are you at, good? Where are you at? His name is Best. he is Best. He's best boy. That was great. I like you a lot. Don't get jealous. There's nothing going on. It's okay. No. Yeah, very sweet. Pete liked that. It's okay, eh? Hang in there. Stay strong. Oh, did she notice? Did she notice the jealousy? No, we like you a lot, Mum. You're good. You're a good mum. That's very sweet. You were very nice and not too problematic. ไม่เป็นไรลูกดึกแล้วนอนค้างซะที่นี่แหละแต่ว่ามันดึกแล้วป้าเองก็เป็นห่วงนอนที่นี่แหละไม่เป็นไรหรอก Best mum ever ขอบคุณนะครับขอค้างสักคืนนึงนะครับได้ตามสบายเลยครับ Oh, we like you a lot, lady. Thank goodness. กูไม่ชอบให้เพื่อนรู้จักมึงดีมากกว่ากู Well, she's known him like all her life, right? They're like childhood friends. เอ๊ครับเอ๊หึงเหรอครับเอ๊ครับเอ๊ครับ You can't stay mad at him, come on. กูไม่ชอบที่เพื่อนรู้จักมึงทุกอย่างกูไม่ชอบที่เดลี่สนิทกับแม่มึง Really? กูไม่ชอบที่เดลี่ทำตัวเหมือนคนในครอบครัวของมึงตอนที่มึงแกะกุ้งให้เดลี่กูหุ่นหยิบแทบบ้า They're like childhood friends, ไม่ได้ชอบ though. ผู้หญิงนี่ครับYeah. ก็รู้นี่ ถ้ามันผิดเหรอวะก็กูไม่เคยเห็นมึงสนิทกับผู้หญิงคนไหนเท่าคนนี้มาก่อนดีวะ เราไม่ได้คิดกับเดลี่แบบนั้นนะครับสิอีกที่ชอบเดลี่ว่าเดลี่เป็นผู้หญิงที่แบบผู้ชายคนไหนๆก็ชอบเราก็เลยคิดว่ามึงอยู่ทุกความคิดของมึงเลยนะเดี๋ยวนะ That's a really nice way to word it. Stop every idea in your head right now. มันผิดแล้วครับที่เราจะหึงแฟนตัวเอง They're both jealous, even though there's nothing to worry about. She's not a threat. Don't worry. You can both chill. ดีใจจังหึงเราด้วย ม
มึงอย่าย้ำนักด้วยวะ กูก็เขินเป็น ก็เราดีใจนี่ แซวกูนักใช่ไหมฮะ See, they get the yo-yo moments, right? They kind of almost fall out over small things, but then they talk it out immediately. So they just kind of do this little yo-yo. เหมือนกันเลย It's good they sort it out really quickly, though. They never really fight for very long, right? That is a really weird place to come from, though, expecting, like, to be closer to Pete and his mum when you've not known him for that long, but she's known him, like, all her life. Very strange. I can kind of see why he wants to, but you can't expect it. You'll get there, though. It just takes time. กูไม่ควรทำที่นี่วะ ทำเถอะครับ กูกลัวมึงเจ็บวะ ไม่เป็นไรครับ Aren't you in your mother's เรามีโล house? ชั่น Okay. You're in your mother's house, right? Is this not a bit disrespectful? I don't know. I mean, I won't... You know what? It's up to them. I won't stop them. I'm just saying. Well, I think that was a good resolution. I think that ended very well. I think they should maybe even get jealous more often. Oh, I haven't seen you in so long, type. I like you a lot. Purely because of the actor. Did you just steal some of his food? That was funny. What's up with you? What's up with you? You've had like no screen time. How are you having drama? Oh, is this to do with Tum and Tar? He does get involved with Tum and Tar stuff, right? Interesting. Oh gosh, they should just get together. It seems healthier than whatever the other guy is doing, Clara. Is this Tum? Yes, it's Tum. Still very weird. That you're friends with your boyfriend's ex. There's no way Type would tell him. Not something as big as what he knows about Tar. I don't think he would be that person to Tar. He's just gonna tell him he has to talk to Tar. That's a lie. I told you. And that's the right thing to say. He shouldn't say anything about it. It's not his place to say anything. I'm with him on that one. You should talk to Tar and get him to tell you. Just keep trying. There's no way Type was ever gonna say anything. Not when it's something that big.
คิดได้ถ้าฉันบอกว่าใช่กูไม่เชื่อ Okay, let's just dive into that, I guess. So let's not stop. Let's just go straight into it. That's a very fluffy doggy. Oh, it's your doggy. I thought it was Tin's doggy. Interesting. Every time we've seen that preview, I've been like, but why does Tin... Wait. Why did the subtitles turn off? Excuse me? That's weird. Every time I saw that preview, I was like, but why does Can then go along with Tin, with the dog, to the vet or wherever it is? It's Can's dog. Dog's name is Gucci. Okay, how do we get from here to them seeing Tin? เดี๋ยวแค่ลงไปก่อนเดี๋ยวแม่ไปหาที่จอดรถก่อน That's how. Okay. ขอบคุณนะครับที่ช่วยกุชชี่มานี่เร็วกุชชี่ไอหมาไม่น่ารัก Yeah, kind of cute, not gonna lie. กุชชี่ That's a nice smirk he just did. He's like, even your dog likes me. มาเร็วเลย Dylan's being relatively polite right now. He doesn't have to go in with them, but he is. It's really interesting. He's probably just winding up Can, but it's still really interesting to see. Very floofy doggy. Tin likes the doggy. ขอบใจมากนะตินนี่ไม่คิดเลยนะนี่ว่าเจ้ากุชชี่มันจะติดติงขนาดนี้เนี่ย ไม่เป็นไรครับ แล้วนี่กินข้าวเที่ยงมาหรือยังลูกไปทานด้วยกันไหม ได้เหรอครับ Really interesting. Can ไหนอ่ะมาลุมไหนมึงกลับไปเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะแค่คิดว่ากูต้องกินข้าวโต๊ะเดียวมึงว่าแดกไม่ลงแล้วเว้ย he really does try to antagonize him a lot, huh? จริงดิเขาชวนตามมารยาทอ่ะโอ้ยมา I'm just surprised Tin is actually all for going. ใช่ค่ะต๊อดพี่ตินไปด้วยกันนะคะ Considering how he says he feels about people who he believes are below him, and this is Can's family. Very strange, right? I could kind of see why he's doing it though. I think he's getting a bit of a kick out of it, not gonna lie. ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าแคนจะมีเพื่อนหล่อได้ขนาดนี้เนี่ยเนาะ He is very handsome. ไม่รู้ว่าคนอย่างพี่แคนอ่ะ ดีพันอย่างที่มึงเคยกินทุกวันมีเงาไอ้ แคน มาทางไหนมึงกลับทางนั้นไปเลยนะ แคนตาลูป โอ้มา Is that his whole name? Really? My goodness. แคนมาจากแคนตาลูปอะครับทำไมมีปัญหาอะไรกับชื่อกูเหรอ ใช่ค่ะชื่อพี่แคนอ่ะมา
มอนค่ะ Ah, that's why your name's Lemon. Okay. โตเพื่อนล้อไงก็เลยไม่ยอมให้เรียกแคนตาลูปอีกเลยใช่ป่ะแคนตาลูปแคนตาลูป บ้านนี้น่ารักดีนะครับ มาใช้กลับก่อนนะ ไม่โกงไม่กินมันละ Damn.งั้นผมขอตัวนะครับ อาจารย์ Is he going after Cam? อะไรลูกกินเข้าไป โอเคแน่เราใช่ไหม หิวใช่ไหมเราอ่ะมาถู เราสั่งเพิ่มได้ไหมอ่ะ แคนตาลูป ใครใช้มึงเรียกชื่อกูอ่ะ Oh god, I knew he would pick up on that. ไม่เป็นไร That's จับเอง funny. ได้ ทำไม ยังโกรธเรื่องจูบคนที่แล้วอยู่เหรอ นี่มึงกวนตีนกูเหรอ ไม่ได้กวนนะ แล้วมึงมาทำดีกับกูทำไม Yeah, I thought you didn't want him in มึ your งแค่อยาก car. ใช้กูให้ช่วยเรื่องไอพีใช่ไหม กูบอกเลยนะ ไม่มีทาง Okay. He getting out of the car. แล้วถ้าฉันจะบอกว่าฉันเลิกคิดจะยุ่งกับเพื่อนนายแล้วล่ะ คนอย่างมึงเนี่ยนะ คิดได้ ถ้าฉันบอกว่าใช่ กูไม่เชื่อ มึงมันก็แค่ คนที่ชอบพูดจาเหยียดหยามคนอื่น ในสายตากูอะมึงก็แค่ คนไม่มีใครคบ He looks like that stung a little bit. กูขอโทษ กูคงพูดแรงไปอ่ะ ใช่ ฉันไม่มีใครคบ ไม่มีเพื่อน ครอบครัวไม่สนใจ รู้ไหมแม่ของฉันเป็นเมียคนที่สอง ที่ต้องแต่งงานกับพ่อ ก็เพราะเขาอยากให้เมียของพ่อสมฐานะมากกว่าเมียคนแรก This is making so much sense. แม้แต่ชื่อของฉันน่ะเขายังไม่คิดจะอยากตั้ง เขาแค่อยากให้ฉันมีส่วนร่วมกับพี่ชายต่างแม่ ที่มีฐานะเป็นทายาทระดับแรกของตระกูลนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ฉันเลยไม่เชื่อใจเขา That was very honest of you and very brave. I'm very proud of you for saying that. Really? It just throws me. Really? ขอโทษ คือกูไม่ได้ตั้งใจจะว่ามึงนะเว้ย ก็เมื่อก่อนมึงช่วยจริงๆนี่หว่า Yeah, you were calling him dirty and ใค everything. รจะไปคิดอ่ะ One hell of character progression. ขอโทษนะเว้ย His whole class thing makes so much more sense now, right? Why he wanted to be with Pete is because they were like matched for each other, like well matched. คิดเหรอว่าเรื่องที่ฉันพูดเมื่อกี้เป็นเรื่องจริง ฮะ What? แค่พูดนิดเดียว ก็หลงเชื่อง่าย No. ๆโง่ใช่ไหม No, I don't think so. I don't believe him. มึงหลอกกูเหรอ แล้วจะโง่เชื่อทำไมอ่ะ Why would he backtrack like that? I don't get it. Are you gonna punch him again? มึงไปเลยนะ แล้วอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก Why would he backtrack like that?
I don't believe him. I don't think he was lying, right? Because we've seen him talk on the phone to his mother. So why would he go to all the trouble to break down those walls with Can and then just make it worse? Did you change your mind about trusting him? กลับมาบ้านนี่ไม่คิดทักทายพี่ชายเธอหน่อยเหรอ ขนาดผู้ชายมันยังจูบเลยผู้หญิงมันคงข่มขืนถ่ายคลิปประจานไอเลฆ่าตัวตาย God, you talk so much, man. มานี่สิ โหยม้า But they're getting a lot of screen time now, huh? Interesting. I guess maybe he like was vulnerable. Tin was vulnerable with Can, and it kind of scared him. Maybe so he backtracked. That's the only thing I can think of why he would suddenly do that and go back to being Mr. Prince of Ice. ช่วงนี้แกเป็นไงบ้างเนี่ย พี่ว่าพี่ไม่ค่อยเห็นหน้าแกเลยนะ Very frosty. Interesting. Oh, the music is Duke Nukem all over again. You always have this crazy music when you're on screen, sir. I don't understand it. ขนาดคนในครอบครัวเชื่อใจไม่ได้ Yeah, you got some real trust issues you need to work through. Oh, I think I'm right. I think he changed his mind. While he was talking to Can, it got a little bit too real for him. A little bit too vulnerable. กุชชี่ He put the walls back up. หมาเวลาเจ้าของ And Can is just too stupid to figure it out. ไอหมาเชื่อคนง่าย Even though he was literally like almost crying in front of Can, Can still doesn't realize. หมามันคุยกับคนรู้เรื่องด้วยเข้าใจอารมณ์เจ้าของที่มันนั่งรอหน้าบ้านน่ะแล้วเจ้าของเข้าโรงพยาบาลเป็นเดือนๆฟังเราซึ้งจะตายนี่ยังไม่รวมที่บนภูเขานะแต่แบบ พอแล้วไม่ต้องออกทะเลขนาดนั้นก็ได้ He talks so much. พี่แคนจ๋าพี่แคนพอจะหารูปพี่ตินให้น้องหน่อยได้ไหมอ่ะ Weren't you spying on him, asking Pete to be his boyfriend? แคนแต่ว่าพี่ต้องช่วยเลนะคือมันมีรุ่นพี่เลคนนึงคือเขาอะชอบพี่ตินมากแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเลหารูปพี่ตินไปให้เขาไม่ได้อะเขาจะเอาเรื่องเลให้ได้เลย ขนาดนั้นเลยเหรอ Really? แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่แคนหารูปพี่ตินไปให้เขาไม่ได้ That's not really fair on Tin, is it? เลก็อาจจะต้องไปขอเอง Having his pictures traded like that. ถ้าไม่ไปขอน้องกูก็โดนแกล้งไม่ยอมไปโรงเรียนสุดท้ายก็ลาออกแต่ให้มันไปขอเองไอตินเสนอข้อแรกเปลี่ยนขนาดผู้ชายยังจูบเลยผู้หญิงมันคงข่มขืนถ่ายคลิปประจานไอเลฆ่าตัวตายความผิดกู What? เอาไงดีวะ This is what goes on in your head? ขอให้เอง จริงนะหุยสุดยอดนะพี่ขอบคุณค่ะพี่เป็นพี่ชายที่ดีเลิศที่สุดเลย It's amazing how much he talks, and yet there's even more talking going on in his head, right? Crazy. Absolutely crazy. เพราะมึงเลยกุชชี่หาแต่เรื่องไม่น่าไปหาไอตินเลยหมาไม่รักดี Probably doesn't work. โอ้ยจะเอาไงดีเนี่ยมึงช่วยกูคิดดี แคนตาลูปมานี่สิ โหยม้าอย่าเรียกชื่อเต็มดิ ทำไมออกจะน่ารักม้าออกจะตั้งใจตั้งนี่มานี่เร็วๆเลย รู้แล้วม้ากำลังจะไปอยู่นี่ก่อนนะ Do people not pick their own nicknames? I thought like with Z and Nunu and all that, they picked their own, right? And it's only the first and second name that the parents give them? ฮะ I guess not. วันนี้ทำตัวไม่น่ารักเลยนะ อย่างนี้เพื่อนเลิกคบหมด ก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันน่ะแล้วก็ไม่เข้าใจพวกคนรวยเลยด้วย แต่ม้าเข้าใจนะ ยังไงอะม้า ก็นี่ไงน่าสงสารจะตายดูสิพี่น้องตีกันแย่งสมบัติ แม่ก็ไม่รัก พ่อก็ไม่เข้าใจไม่มีใครใยดี
เชื่อใจใครก็ไม่ได้โหแค่ม้ามองตาเขาอะม้าก็สงสารแล้วเหอะ ขนาดนั้นเลยเหรอม้า ขนาดนั้นแหละ Are you paying attention, Ken? เดี๋ยวที่มันเล่าให้กูฟังเรื่องจริงวะ Good boy. He's paying attention. กูเกิดแล้วพูดกับใครม้าบอกไม่ให้พูดคำหยาบไม่ใช่หรอ ม้า กูแคนขึ้นบนก่อนละกันโอ้ Jeez. ตาเป็นไรเนี่ยฮะวันนี้นี่2 รอบแล้วนะฮะจะตายไหมวันเนี้ย His brain just kind of stops working when he's thinking about Tin, right? Because the same thing happened in the football field too, with the match. ดูสิพระเอกน่าสงสารจะตายรวยซะเปล่าพ่อแม่ดันไม่รัก Money don't fix everything, that's for sure. Is he waiting for Tin? Everyone's wearing ties. This must be the IC building, right? That's how I distinguish it. Pete. Oh, it's Pete. Okay. มีอะไรหรือเปล่าครับ It is the IC building, but it's Pete. กูขอเบอร์ไอตินหน่อยดิ ครับ Really? ไม่ ถ้ากูใช้เครื่องกูโทร Okay. Oh my lord, really? Okay, hang on. Okay. So, he's basically apologizing again for how he spoke to him. And said, it doesn't matter if you're telling the truth or lying, I'm sorry anyway. Interesting. No. He called him stupid, even though the letter said don't call me stupid. He smiled though. นายมึง Interesting. โง่ที่มาใส่ใจคนอย่างฉันเห็นตะลุก หรือว่าจริงๆแล้ว I'm kind of all for it. การใครสักคนมาใส่ใจ It would be nice, yeah. That would be nice. แบบนี้ I don't know, we've had so many like moments of them. I don't know, I'm kind of getting on board. I just want someone to melt his heart, please. He's frosty, but there's a reason for it. แค่ได้ขอโทษ And that would be nice for him to be with someone not just because it would be a good match, right? โง่ใช่ไหม This person's bedroom is probably bigger than Can's entire house. Look how massive this bedroom is. Jesus. มีอะไร มันต้องมีเหตุผลที่พี่ชายอยากคุยน้องชายด้วยอ่ะ You didn't answer the question อยา though. กฟังคำเสแสร้งของแก ผู้ผาคือความรักที่หนักแน่น I know this because of Tale of a Thousand Stars. รู้สึกยังไง ที่ต้องโกหกทั้งลูก ทั้งเมียอย่างหน้าตาเฉยอะ แล้วต้องรู้สึกยังไงอะในเมื่อพูดความจริง เอาเป็นว่าพรุ่งนี้แกก็กลับมาไวๆอย่าลืมนัดแล้วกัน Okay, so question. รู้อะไรไหม ต่อให้แกโกหกทั้งโลกได้อะแกจะไม่มีวันโกหกฉันได้อีก All of this hatred is coming from him overhearing the phone call, right? When they were kids. Does, I don't even know his name, does the older brother know that he overheard the phone call and this is why Tin hates him? Or does he think that he just randomly started hating him? I don't know. ฉันจะเชื่อคำพูดของนายได้ใช่ไหม You've got so many trust issues, Dorek, I'm not gonna lie.
I'm very invested in this man's mental health right now. I feel like we haven't seen these guys in ages. There's so much going on with Tin and Can. Oh my goodness. เล่นอะไรเนี่ยฮะตกใจหมดเลย ไม่ได้เล่น เขาเรียกว่าหาโอกาสแตะหางแฟนน่ะมึงไม่ต้องมาติวให้กูหรอกไม่มีเหตุผลน่ะมึงให้ชมพูมาติวให้วะเราขอโทษครับเราไปเข้า Oh god, they're gonna have another yo-yo moment. Okay. Honestly, their drama is fairly low-key compared to, like, other shows, right? They just have, like, little mini fallouts over, like, bad communication, and then they fix it almost immediately. So it's not too stressful for me. ให้เราช่วยก็ได้นะครับ ไม่ ให้เราช่วยนะครับ You did say you would let him help you, too, right? Last time? ไม่ก็คือไม่นะครับ มันยังไม่ยอมให้ติวให้อีกเหรอพีทมึงก็ยอมให้แฟนมึงติวให้ไปเถอะไม่เคยได้ยินเหรอมีแฟนต้องใช้ให้คุ้ม คุ้มมากไหมปากแบบนี้จะเอาไหมสรุปรวมอะ เอาไม่เอาก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับ หรอค่ะ ยอมแล้วครับยอมแล้วโอ้ ให้รู้ซะบ้างนะว่าใครเป็นใครพี่จะให้พีทติวให้ใช่ไหมอะเราไม่ต้องติวแล้วใช่ปะ Why is he so against letting Pete help him? เอมติวให้แล้วครับ ใช่ไม่ได้บอกหรอ You said you would let Pete help you next time. เมื่อก่อนคิดลึก ไปเซเว่นเอาอะไรไหม เราเอาขนมไหมคิดเยอะคิด Pete, you are too pure and sweet for this world. กูไม่อยากให้มึงติวให้อ่ะกูเห็นงานมึงเยอะกูเกรงใจว่ะ You said that last time. แต่เอมก็สอบเหมือนกันไม่ใช่หรอครับ ก็มาเรียนตัวเดียวกัน แต่เราเคยถามเอมเรียนเลเวล 3 เรียนเลเวล 1น่ะมึงไม่ต้องมาติวให้กูหรอกไม่มีเหตุผลน่ะหรือมึงให้ชมพูมาติวให้วะ Wow, too far. Way too far. That was really not cool. I don't know why he went there. เรา He knew that that would hurt Pete. เราขอโทษครับเดี๋ยวเราไปเข้าน้ำก่อนนะครับ Not cool, not cool. เงยหน้ารีบไปติวเลยครับ กูขอโทษทำอะไรครับเดี๋ยวคนอื่นเห็นช่างมันไม่เหมือนไปร้องไห้กูขอโทษเลยขอโทษที่กูงี่เง่าเอง ไม่เป็นไรหรอกครับ เราเข้าใจ เราจะไม่ขออะไรอีกแล้ว มึงเงียบแล้วมึงฟังกูนะกูไม่อยากให้มึงเห็นมึงห่วยๆของกูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมกูกลายเป็นคนแบบนี้เหมือนก่อนกูโง่กูยอมรับว่าโง่ห่วยกูยอมรับว่าห่วยแต่พอมึงกูไม่อยากให้มึงเห็นมึงห่วยๆของกูThat's a little bit unreasonable. You're basically trying to be perfect. Which is kind of the opposite of what's meant to happen when you're in a relationship. เก่งที่สุดแล้วนะครับ Oh, Pete. Oh, we love you so much. You're so sweet. ไม่ต้องชมกูเลยไปเถอะเดี๋ยวต้องติวกันดี Are you gonna let him help you? ในเมื่อเรารู้แล้วให้เราติวให้นะครับ อย่าหวัง Oh, come on. So stubborn. Oh, at least he's smiling again. Just don't bring up the other lady anymore, please. ไปทะเลปิดเทอมพีทไปด้วยปะ ไม่ไอพี่ไม่ได้ไปเราไม่ไปก็ได้ครับ อีกอย่าง I don't know what A is doing, but he's not doing a very good job. ไม่ใช่ว่ากูไม่ได้อยากให้มึงไปนะเว้ยพีท
อะไรวะมีแฟนหล่อขนาดเนี้ยเอาไปเปิดตัวกับเพื่อนๆเลยดิโอ้โหอุตส่าห์สอยเทพบุตรมาเป็นเมียเอาไปเปิดตัวแล้วไหนมึงบอกเหตุผลมาสัก3 ข้อดิว่าทำไมมึงไม่ให้พีทไป3 ข้อเลยนะ ไอ้ซันแล้วก็ไอ้ซัน ทำไมอ่ะ เราบอกเองคือไอ้ซันนะมันเป็นเพื่อนมัธยมของพวกเราซึ่งมันหล่อมากหล่อแบบเดินไปไหนก็มีแต่คนมาขอเบอร์ขอไลน์แล้วตอนเนี้ยมันเป็นเดือนมหาลัยแล้วด้วยนะมึงไม่กล้าพาพีทไปเจอคนหล่อๆดิกลัวถูกนอกใจเลยสิมึง Interesting. ไว้ก่อนฮะ เราไม่ไว้ใจพีทเหรอ เราไว้ใจพีทแต่เราไม่ไว้ใจไอ้ซันไม่ใช่ว่าไอ้ซันจะมาแย่งไอ้พีทหรอกนะแต่กลัวมันยั่วโมโหอะ แล้วถ้าพีทเจอคนที่หลอกกว่าพีทจะทำยังไงเหรอ ก็ไม่ทำไมหรอกครับ เพราะว่าอะดีที่สุดสำหรับเราแล้ว Oh, Pete, I love you so much. You're so pure. Very sweet. There's just something really innocent and sweet and pure about their relationship. It's very nice. Very sweet. They're back in a good place again. I like to see it. That's what I mean. They don't really have issues for very long, right? They've got very low drama level. I like it a lot. No. Very sweet. หลังจากกูกลับจากเที่ยวกับพวกไอ้ปอนอะเราไปเที่ยวด้วยกัน2 คนไหม ไปเที่ยวด้วยกันแค่2 คนแหละครับ Oh, he's too cute. ไปเลย ไปครับ ไปแน่นอน แต่ตอนเนี้ยมึงไปนอนได้แล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน ครับ Very sweet. Oh, little sniff kiss. Very นี่ sweet. นะครับ Oh. You are too pure. Too pure. Very sweet. This has so much fluff. It's so great. Oh, the episode 3 thing really had me concerned, but this has just been so great. Cute. ไม่เห็นว่าแคนมาขอเบอร์ตินจากเราอะครับ แล้วก็ถามด้วยว่าตินจอดรถที่ไหน You told Can you weren't gonna say anything. No. แคนมึงมาได้ไงอะ จะรีบไปไหนครับลงโทษไง กูขอยืมจักรยาน กูไม่ได้อยากเจอมันสักหน่อย มันอะเป็นคนเริ่มจีบกู Really? Okay. Wait, hang on a sec. Hang on. One more time. That was a long preview, right? ไม่เห็นว่าแคน He's asking about Can. He's breaking his promise about keeping all of this a secret. คนเรามันจะเครียดไปทำไมมึงหัดมอง It's some more good action. Very sweet. มึงมาได้ไงอะ จะรีบไปไหนครับลงโทษไง What's going on with the punishment thing? กู Okay. ไม่ได้อยากเจอมันสักหน่อย มันอะ And then all of this. Interesting. I have to watch episode 12. I'm very invested. And it looks like we're going to see good again. Interesting. Very interesting. That was a good episode again. There's so many good episodes. We had so much tin content to find out what's going on with him. I'm really starting to feel for him, I'm not gonna lie. Prince of Ice has got all of the reasons to be prickly. And it's really done a good job of explaining where his views come from about classes and wealth systems, and you shouldn't be with someone unless they earn the same kind of money as you. All of that.
Because it's very easy to just write it off and be like, well, yeah, he's still a dick when he says that stuff. But if you think about in real life how much your views and your lifestyle is influenced by how you were raised and the people that raised you, for him, like, the normality was that his mother got abandoned and divorced, and the father remarried based on wealth and because they were better suited for each other. So he's kind of grown up with that. And the idea that maybe if you're with someone that's not well suited for you financially, then it's just going to end in disaster and heartbreak and abandonment. So it kind of, you pair all of that with his caring for his older brother and the older brother seemingly caring for him, and then that betrayal, which makes him like have a huge trust problem and put up all these walls around him. It kind of, all the earlier episodes make sense, right? How he acts, especially considering he's not actually aggressively seeking out people to be mean to. It's literally just whenever Can approaches him and picks a fight that he starts saying kind of rude stuff back. So he's not even... It's almost like a self-defense mechanism, right? I don't know. I like him a lot. I'm not gonna lie. Which is weird, because that's not the vibe I got at the beginning of the show. And I was like, I'm never gonna see him in anything where I actually like his character, because I don't think he's in any other BLs from what I saw on my drama list. I might be wrong. So it's literally just these two things, and I thought he was like unlikable in both of them, but he's got a really complex character with a lot of trust issues from his past. It's interesting, very interesting. And even now he has very rocky family relationships. We've only got 3 more episodes left. I feel like this should be an ongoing soap. I'm so invested in all of these characters. Oh my goodness. We have 3 more episodes and yet we've barely seen anything from Tum, Tar, Techno, Clara. Yeah. And then Nick's not in a pairing. Type's not in a pairing. Well, I mean, he's in a relationship, but he's not one of the pairings in this show. And Champ's not in a pairing. Good's not in a pairing. So yeah, it's literally, I mean, A and Pete are obviously the main couple, so we're seeing a lot of them. We're definitely seeing a lot of Tin and Cam. So they're probably like the secondary pairing. And then we have 2 pairings that we don't really see anything of. But I would be interested to see what's going on with all of them for sure. But we've only got 3 episodes left. I don't know. I'm very intrigued. It should be an ongoing soap, honestly. Just keep watching. It's such a shame that the spin-off for this is the one that I really don't want to watch. And I put it in red on my list, and I was like, well, maybe I'll watch it at some point. If the only troubling thing about it was the tags for like it was like the non-con aspect, which apparently is only at the start. And then apparently season 2, there's a breakup, which I don't do breakups. But then someone commented giving me a basic rundown of what happens in Tarn-type, and it looked horrific. It looked awful. I don't know. I was like, yeah, I read it and I was like, yeah, I'm happy to give that a miss. That does not sound like it would be fun for me at all. And it's all different actors as well, so I don't know. I kind of just want this to continue forever, right? I don't know. Yeah, people getting mad at A for bringing up the other lady and deliberately trying to make Pete jealous. It's true, it's very hypocritical of A to tell Pete that Pete can ask him for anything and that they should rely on each other and stuff, and then he literally won't let Pete help him with his English. He'll ask literally anyone else. Interesting. A lot of people commenting about how supportive Pond and Cham, is that her name, are
Pond and Cham are for Pete and stuff, when she's like, don't you trust Pete? And Pond is like, you've got a handsome boyfriend, show him off. Like, they're both being very supportive. Okay. I'm gonna watch episode 12. I'm gonna watch episode 12. I'm so intrigued by all the supporting characters, I'm not gonna lie. These two are great. They got their own stuff going on. Always happy to see more of their moments. But my goodness, am I intrigued by what's going on with all the supporting characters. So I'm gonna go watch episode 12. Bye!